Rhybydd, cynnwys aeddfed a iaith gref. Helo a chroeso i GIGIO y podlediad Hansh. Hwn yw'r podlediad lle dwi, Hywel Pitts, y cerddor, digrifwr a failed astronaut, yn siarad efo gwesteion arbennig am gigs. Ond be di gigs? Wel, mae gig yn gallu bod yn gwch bach ar long sydd ar gadw i'r capten yn unig. Ond mae hefyd yn gallu bod yn berfformiad byw ar lwyfan o flaen gynulleidfa. Mae fy ngwestai yn y bennod hon o GIGIO yn dalent anfarwol. Mae o'n actio yn un o soaps mwyaf Cymru. Mae o'n dod o ddyffrynanlla. Mae o'n o bosib yn y ffryntman gorau yng Nghymru. A'i gyfenw fo ydi Fôn. Ia, Iwan Fôn o Cym Hon a Rhy. Dyma'r sgwrs. Helo Iwan, sut wyt ti? Ti'n iawn? Dwi'n gres i'ch o'r, ti'n iawn? Da iawn, dwi'n champion, diolch. Neis gwylch ti dan y goliadau bach prydferth. Ie, neis. Welcome to my lounge. Diolch yn fawr. Braf iawn cael chdi yma. Dwi'n licio cychwyn y podcast yma efo icebreaker bach. Just i helpu bobl ymlacio gan gynnwys fy hun. Be fi di heddiw yma? So, brecwast delfrydol. Fry up. So, mae'n obvious one. Ie. Ond, so, os dwi wedi cyrraedd lottery math o breakfast. Ie, gwed. The ultimate breakfast. Ie, fatha perfect. Ysach chdi ar death row. Pan fyddai ar death row. Ysach chdi gael brecwast cyn gael y gadar. Be ysach chdi gael? Lobster, e? O, oce. I brecwast? Dwi ar death row, met. Fair point, ie. So, bach o reis i lle, efo'r lobster, a'r sos na maen nhw'n reid efo fo. O, ie. Dwi'n sy'n cael mint ice cream. Dim, fatha pwdin. Fatha pwdin, ia. Oce, iawn, ie. A wedyn i orffan eich tost o marmalade gan bod yn brecwast, ge? Ie, ti gorau neud o teimlo fatha rhyw fath o brecwast, I suppose. Wrth. Eich coffi a rhyw champagne, bottomless brunch, math o beth. Go basic, da. O, yna lyflu. So, lobster thermidor, ta... Dwi'n mwyn gwybod y gwahaniaeth. Na. Sa'ch ti'n gweld golwg gan y fi'n bita lobster yn cael un? Ma' nhw'n ffucking fler i bita, ynddi. Dim bod fi'n cael nhw'n aml, ie. Ie, ma' lobsters fatha, just a claw meat sy'n neis, e. Ie, lyflu. Claw meat, bach. Cool, okay, well, ice has been broken, so let's get to it. Iddi. Gig cynta. Gig cynta ges di erioed? Mynd i watchad, ta... Wel, actually, gyd i ddweud, yr un nes di watchad os ti isio, ond perfformio dwi'n feddwl, lle. Mae'n gychwyn yn dwi'n watchad. Ie, gwaith. O'n i'n obsessed efo Oasis. A dwi'n cofio oedden nhw'n neud yr Dig Out Your Soul tour, yr tour ola nath nhw'n neud. Ac o'n i'n 15 ar y bryd. Ac oedd o, oedd hyn drost, 12 mlynedd yn ôl. So oeddech chi dal yn cael y ticedi yn cefn Daily Post, oeddech chi'n gorau torri'n allan a helm, dyn nhw. A dwi'n cofio rhyw fis yn gynt o mam ni fydd adal fi fynd i Sun Centre yn Rhyl efo'n ffrindiau. So fan oedd y pillan yn cael mynd. Living the dream, ie. So nath ni gael ticedi a mynd ar tren a deith mam bod fi'n mynd i Sun Centre efo swimming trunks fi a tŵel a goggles fi'n bag. Hilarious. A wedyn nath ni Manchester. Oeddech chi di actually pacio hynna'n bag? Oedd i pacio hynna'n bag for Pilsen. Just rhaid gofyn, ie. Dwi'n cofio mynd i ffrynt a'r mancs mae gyd yn gwyddi, we want more piss, we want more piss. O'n i'n dall yn actual piss o ddo. Doedd bod nhw'n gwneud piss o'n gwpan, achos bod nhw'n mewn ganol crowd mawr. O'n i'n cechaf dros di penna, ia. Oh, Jesus. Doedd o'n i'n meddwl na, eich yna lager hwnnw o ddo. So nes i joinio mewn, do, we want more piss, a cyfyd mewn piss yn dod adra. A wedyn mam yn pigo fi fyny Bangor yn hwyr yn os, a fi am ffrind yn ogleuo o piss. Wel, i fod yn deg, ella sa'ch di ogleuo atha piss, sa'ch di mynd i'r Sun Centre yr Rhyl hefyd, e, so... Probably na'n ogleuo llaid a piss. So hwnna oedd y gig cyntaf wedi watchad. Ie, beth am fatha perfformiwr, ta? Do'n big glamorous, dwi'n meddwl na... Caspar, Dyn nhw byth yn, ydy. Caspar, ti'n gwybod y bar na sy'n dros ffordd i Witherspoons yn Gaernarfon? O, ie. Mae yna bars eraill ar y gael. Wrth gwrs, ie. Ia, fanno. Ond dwi'n gwybod bod nhw'n ei gigs yma. Dwi'n meddwl, nath i'n neud gig ar ôl yna. Nath i'n gormod o draffath i ddich. Efo band cyntaf fi, yr enw Stereotypicals. Enw cool. Good o genuinely, oedd e good. Iawn, yndi? Ie, bad o gwbl. Well na y rei.
Wel, ti'n gweld na lot o enwa bands fatha ifanc Ie. fel o, ie. Fatha, o'n i mewn band o'r enw The Dirty Words. So, fatha fucking stupid enw. Ond gig cynta erioed ni, oedd, mae'n absolutely neu fi cringe i ddeud o, ond enw ni, gig ysgol oedd o, ac enw ni oedd Empathy. Just awful name. Just massive cwilydd. Oh. Pa fath o music oedd Empathy wneud? Mae swnio fatha rhyw 80s... Mae'n swnio fatha rhyw, fatha synthy stuff, Ie, ond nath o, ie. dim dyna oedd o at all. Oedd o just fatha rhyw, fatha Green Day Light. Ocê. Just shit, ie. Siwr o'ch chi'n gret. Paid ydych hyn lawr? O na, dwi'n fucking awesome wan, ond fatha fi yn 14, 15, o'n i'n shit. Anyway, dim ots am hynna. Ie, so gig cynta chdi yn Caspar yn... Caspar, ia. Oedd ni'n chwarae few covers a rei caneuon gwreiddiol. Oedd gynnu ni un am Styrmat. Cyfer ta cael greiddiol. Na, cael gwreiddiol, hwnna. Styrmat, dwi'n dy garu di. Styrmat, dwi'n dy garu di. Dwi'n edrych mlaen am yn brec, am hanner di tri. Ia. So hwnna'n gallu bod y winner, ie. Oedd hi'n bop, ia. Ella ddylech chi revisitio fo. Ia, definite. Ie, efo Kim Hon neu hyrru. Ia, wel, os di Styrmat yn cael lawr rhyw dro, neu os dyn nhw eisiau adverts, nath. Os nhw'n cael lawr, so eich bod rhyw deyrnged, neu os dyn nhw'n chwilio am adverts. I'r rheini o'na chi sydd ddim yn gwybod beth i Styrmat, siop, DIY a tools. Actually, maen nhw'n gwerthu bob dim. Dim bydd fi'n dweud chi siopa yna achos dwi'n hollol impartial, ond maen nhw'n gwerthu absolutely bob dim yn anhygoel. Ia. A dwi'n dall pam sa'ch chi'n caru Styrmat, possibly. Mae'n ffantastig. Iawn. Gig gynta erioed Caspar. Beth am gig cynta chdi fel aelod o yr ei, ne? Ie, actually, nath chi gychwyn yr ei yn rili ifanc, ydych? O'n i'n band yn nhw The Detours cyn hynna. Oce. Sut gig oedd y gig gynta hwnna, ta? Yn Pen Bont yn Cerrig. O, ie. Mae'n y pub sy'n eich ar gael. Wrth gwrs. Dwi'n cofio tynnu top fi off a nes i claimio i'r pub i gyd bod ni'n mynd i fod yn fwy na'r Beatles. A dwi'n cofio mynd yn ôl na dwi'n wedyn am beint am gael Hair of the Dog a un o'r regulars yn y pub yn gael sit down efo ni'n dweud, boys, da chi'n gallio. Ie, Da chi'n dod i'r pub ni a claimio bod chi'n mynd i fod yn fwy na'r Beatles. Mae'n rili amharchus i ni a i'r Beatles. Oh, man. So, yeah. Serious. Oce, beth am yr ei, ta? Clwb Ifor Bach. Fuck, man. Very good first gig, mic drop. Ai. Sut gig oedd hi? Oedden ni shocking, swn i fel. O, oce. Ond, ia, ond oedd o'n quite exciting, so oedden ni wedi bod yn grylisio caneuon yma, ac oedden ni wedi cael band efo'i gilydd am eitha hir. A pan nathon ni cael gig cyntaf yn Clwb Ifor Bach. Ne. Oedd o'n big thing i ni ar y pryd, ia. Swn i'n Oedd. dychmygu beth. Athyn ni amdani, Hell for Leather, os dwi'n cofio'n iawn. Ond dwi'n siŵr, sa'ch ti'n clywed yn ôl, sa'n ni ddim yn dyn iawn na. Wel, ie. Ie. Ond o leia ydych chi amdani, ie. Do. Ti hefyd i wneud stand-up a felly da? O, do. Beth gig cyntaf stand-up chdi? 2 waith nes i wneud o. O, ie. A nath yr ail waith, Rhoi chdi off o'n rydw i off, do. Be nes i'n cyntaf nes i bepario lot. Yn Caffi Cyffin, O, ie, ie. Caffi Vegan. Yn Bangor. A nes i opening line fi oedd, vegan food is fantastic, it's great, as a side to meat. A ddod o'n gret efo'r Do, clientele. Oedd rhan oedd joke structure o bob dim, hwnna'n flawless, ie. Ia, ond be nes i'r ail stand-up oedd bach yn coci. A meddwl, mae lot o stand-ups yma, fatha, maen nhw'n neud y fyny ar y spot. O, god. A ia, nath o. Da ni'n angen sôn dim mwy am hynna. Gig gora ti rhaid i gael? Unrhyw fath o gig, hefyd. So mae'r maes bees, mae hynna'n sefyll allan. Yndi. Ond mae hynna'n bach yn obvious ones, yndi? Ie, yndi, really. Ond dwi'n dall pam sa'ch ti'n mynd amdanyn nhw fath o gigs gora, achos Big stage. Clas, llwyth o bobl yna. Da chi wastad yn headlineio, so mae'r crowd yna i gyd up for it. Yndi, mae pobl yn sort of cidio chdi i feddwl bod chdi'n actual professional musician am 3/4 awr. Yndi, ie. Ond dwi'n meddwl fel arall, dwi'n cofio neud gig efo Kim Hon yn Clwb Ifor Bach yr un cynta nathon ni.
So, gig gynta cym hon ag yr ei yn clwb. A oedd yna neb di... Oedd yna neb di releasio'n beth eto, dwi'n meddwl, efo Cym Hon. Ond oedd yna wedi gwneud dipyn o promo, so oedd yna dipyn o bobl fatha, Ie, dwi'n cofio, oedd yna buzz, e. Ie. Oedd yna bach o buzz amdano. So nath Chi. o ddipyn dod i fewn, dwi'n meddwl, Grisian clwb oedd yna. A oedd i Rownd yna. Clas. So nes i'n joio hwnna. Dwi'n joio lawr Grisian clwb hefyd, actually. Mae'n... Nis ni. Mae'n neis, Mae e. sŵn da na. Oes, mae'r sŵn sort of yn well. Ie. A mae pawb ar bennach di. Yndi, ie. So mae good party vibe, yndi. Yndi. Ai. Mae'n sweaty, mae'n dywyll, Ti'n cael pwyrio ar bobl yn y ffrind ro yna. Mae'n chwsi arnyn nhw. Yeah, very questionable behaviour in COVID times. Os ti'n mynd i, ideally, just paid a gael fluids chdi ar neb. O ie, os ti ddim eisiau bwcio ni, dwi'n mynd i hynna ddim mwy. Na, wrth gwrs, ie. Wel, ti yn ond from a safe distance. Ie. O leia 2 meat. So, obviously, maes B's, y gig yna yn clwb, beth am gig actio, gorach chdi? Falle be fi ddeud, dwi'n bydd. Swn i'n deud na pam nes i gael yn castio, y peth cynta proffesiynol nes i'n castio, Mrs Reynolds ar Cenna Bach, cynhyrchiad i Theatr Genedlaethol Cymru. Ac oedd ei gyd mor newydd i fi. Ie. A'r ffaith bod fi'n cael cyflog call i fynd i actio. Trio cael ymhen nhw, dyna, oedd o'n nuts. A o'n i'n cael mynd i lawr i Garfyrddin am fus i ymarfer a wedyn catrafeilio rownd Cymru. Ac oedd hwnna'n cool, da. Pan ti'n ifanc hefyd, oedd hwnna'n uffar o brofiad. A dod adre'n hollol sgint, ia. Wrth gwrs. Di gwario bob ceiniog. Ond hwnna, oedd o'n cymeriad bach da fyd, ac o'na criw dan ni, oedd Leia Gaffi, a Sean Emyr, a porech da, Siw Hughes. Ie. Mae'n very good. Oedd y criw bach dan yn ni, a nath ni gael get along. Clas. So swn i dyna, hwnna dy'r gig actio. Neis. Neisia dwi'n gael. Gig gweitha. Gymaint a dwi'n licio siarad am gigs gora. Mae'r stories gora wastad am y gigs gweitha, ynddi. So, beth yw'r gigs gweitha ti rioed i gael? Dos yna mynd yn sefyll allan am absolute disaster. So, dwi wedi chwarae mwy llefydd i fatha 2 berson am eich o blaen. Ie. Fatha pan dwi'n chwarae ben yn hun acoustic, nodd. Ond dwi'n meddwl, yr ei gweitha, dwi'n cofio chwarae yn Royal Welsh, yn sioe Frenhinol. O, ie. A un o'r gigs diolch o fawr yna ti'n gael, lle ti jyst ar ochr ffocin llwybr. Ie. Lle maen nhw'n cario gwartheg pasio chdi, a mae pobl ar frys i fynd i gael minted lamburger. A ti'n ar ochr llwybr yn bloeddio, a da ni'n heiddi gwell na hyn. A dos a neb yn cymryd sylw na chdi. Although mae o'n neud y geiriau yn fwy gwir, sydd ydy. Neu, dim byd yn erbyn gigs yn Steddfod. Dim beth yn maes B, ond ti'n gorau mynd i'r actual maes. Pan ti'n hungover, a ti'n gorau lygio drums a amps a beth. Ffac. Dwi'n cofio, o'n i yn ei gig yn un o'r Steddfods. Dwi'n meddwl o fenni oedd o. Ag oedd gynno fi, oedd gig solo yn ei wneud, so oedd gynno fi gitar, oedd gynno fi keys, oedd gynno fi stand gitar, oedd gynno fi bob dim o'r i angen, basically, ond o'n i ar ben fy hun. Oedd na neb efo fi, so o'n i'n gorau lygio, o'n i'n chwarae yn y Llanerch Gydd am 1 o gloch, a wedyn caffi maes B am 2, so o'n i'n gorffan yma, a wedyn o'n i'n gorau just sort of sprintio yn cario'r holl shit ma i'r lle nesaf. Mae hynna'n absolute Yndi. shit show. Dwi eisiau un o'r buggies na. Ie, Sut ti'n cael y buggies Dwi'n na? gwybod, achos ti'n gweld pobl, dwi'n ffucking lygio'r shit na gyd, a wedyn mae Welsh Whisperer yn mynd eibio fi ar buggy, come on, man, what? Diolch yn fair yn ydi? No, diolch ddim yn fair, diolch mynd o dangan, ger, really, unbelievable, ond yn e. Sortiwch eich yn Steddfod? Ie, so ie, buggies i'r artists, please. Ie, dwi'n meddwl bod yna llawer o boint eleni, yn rhithiol. Nagos. Mae'n digwydd yn rhithiol, yndi? Yndi, dwi'n meddwl. Ti'n gwystadlu? Ynddo, dwi'n llyfaru. Da iawn. Llyfaru oedolion. Dwi'n edrych ymlaen i glwad. 25 plus, ie. Na, dwi ddim yn gystadlu. Ti'n mynd am y gadar yn eleni? Ydy, na, bwr dwi isio. So bwr yn... Mae bwr mwy useful na gadar eleni. O, dy iawn bod chdi wedi curo... Ti'n curo gadael fod rhywun unwaith? Siw bod chdi, wyt? Wyt. So difyr, bys as chdi wedi curo fo hyn y weithiau? Ie. Bod chdi'n trio fwrdd, da?
Sy'n yn handi, A bod chdi'n gallu dweud, yn yngyrfa fi nes i gael y set llawn. Ie, ie. Achos wedi gael, mae rei pobl efo fatha 3-4 cadar, ynddi? Fatha Gym Park Nest, efo fatha shitloads o gadeiriau yn tu efo. Mae'n siŵr dyna di dining table fo, di just fatha, just bunch o cadeiriau steddfod. Pretty sick dining table. So'n cool, so, ie, so'n pretty cool. Dibynnu'r gadar efo, ynddi? Wahanol design bob blwyddyn. Rei yn uwch neu gilydd, o felly. Ie, Rei bwyd fel hyn. Anyway, totally off track, yeah. Gigs gweitha. So, Royal Welsh. Os da chi'n gweithio Royal Welsh, os gynnwch chi stand yn Royal Welsh, peidiwch â boldran gofyn i fi chwarae eto. Because it ain't happening faro. A beth am yr un stand-up yma? Stand-up, just diffyg prepario, de. So nes ddim paratoi whatsoever, just fatha... Dwi'n licio... Oedd gen ti'n hynod fatha couple o jokes yn y bank, just i fynd. Gen fi ddau ar y top. Just freewheelio. Dwi'n licio comedian ma'r enw Joey Coco Diaz. Ie. A mae o... Very improv. Yndi, ond mae o'n genius. A dwi'n limbo o garmol. So nes i ddysgu hynna the hard way. Oh, man. So dwi'n di neud os hynna. Ond mae'n rhywbeth o'n i licio, eich dyna o'n i neud rhyw dro. Prepared stand-up. Prepared stand-up, improvisational. Achos mae gen ti lot o comedians, fatha Eddie Izzard, sy'n just yn mynd ar llwyfan a just sbywio. Ond eto, llwyth o brofiad, So 30 mlynedd. Ella dyna ti angen, os ti just yn fodlon mynd ar llwyfan a just neud y mistakes na, ti'n oce wedyn oes? Wyt. Sowyd. Ond ti'n mynd cael y cyfle gymaint i neud o'n Gymru, achos... Ti ddim yn gwybod, achos... gigs gynnwch chi, de? A mae pob yn abo chdi. Ac os ti'n bomio mewn un lle, ti'n mynd i ofyn i chdi. Na. Fynd yn ôl, na. Na. So oedd hwnna'n bad. Oedd. Bad gig. Oedd. Faint nes ti bara? Mae'n siŵr nes i dal wneud chwarter awr fi, Sy'n swnio'n lot o amser. Mae'n lot o amser i farw'r dyr. Mae'n gynnwch chi'n byd yn pen chdi. Dwi'n meddwl yn diwedd nes i fynd i Banica gymaint, nes i dynnu trowsus fi off a neu mwni i'r gynulleidfa. Dyna oedd a desperate am laugh, sorry. God. Sydd y matab gath hynna, oedd o'n... Dyna nefyn yn gweld un off yn ia. O'n i'n bomio mor ddrwg oedd ar ystweld yn really di galon a tragic. Ond ti isio ella get back on the wagon? Wel, ar ôl ail drafod yna fo chdi, dwi'n mwyn gwybod. Ond ella, gan i weld. Oedd yn gynta'n iawn, da? Oedd yn gynta'n iawn, do. Di gigs gynta yn un comedian yn dda, ia. Na, especially sy'n prepario. Ia, yn union, ia. Gig delfrydol. Gig delfrydol. Okay. Dream gig. So chdi'n cael chwarae unrhyw lwyfan yn rhywle yn y byd? Gyda fi ddau opsiwn. Venues gorau fi di Alexander Palace yn Llundain. Mae o fatha'r in-between rhwng arena a gig venue. Mewn fawr ond yn intimate. Yndi. A ti weld LCD sound system yn chwarae yna cwpl flynyddoedd yn ôl, a o'n i'n gobsmacked oedd mor cool. A gyda fi gigs yn booked i fynd yn ôl yna i chwarae. I mi chwarae, bloody hell, i watchad. Mynd i watcha Fontaines DC na diwedd flwyddyn, os fydd o'n digwydd, gris i bysydd. So fanna yn dream come true. So fanna di dream venue? Un arall fysa Castell Gaerdydd neu Castell Gaernarfon i cha. oce. So ryw homecoming. So ni'n gorau bod yn, obviously, da ni'n siarad mewn context os fysa y Rein y Kim Hon yn big bands. No'n i ddeud Castell Gaernarfon. Proper homecoming. A sut sa chdi'n neud o, achos dwi wedi bod i gigs yn Castell Gaernarfon, a fatha weithiau mae'r llwyfan mewn rhyw le bach weird neu beth. Yndi. Ta beth, dwi wedi chwarae'n actually. Wel. Dream gig. Ond, ysach chi'n drewn, so lle mae'r balcony? Ydy bands pushing nhw'n ôl i'r top yma. Dim i'r balcony, just reit o flaen fo. Oedd yn gyllidfa mynd holl ffordd lawr, de. Sy'n clas. Rownd y gornel, so even bod gennyn nhw impaired view. Wel, ella gael gair bach efo cadw, Sy'n cool, de. Sy'n clas. Os ydych chi yn chwarae yn fenyw na'n Llundain, pwy sa'ch chi
isio supportio neu pwy sy'n chdi isio i supportio chi? Na chdi gwestiwn. So rai fi ddeud, sy'n chdi gael ei fand Cymraeg yna? So sy'n ni'n dweud. Ie. Sy'n ni'n dweud gan fi mes, sy'n nhw'n gweithio 3 hwr doeth, gweith nhw ddod i supportio ni, ia. Good shout. Ond hefyd sy'n ni'n licio fatha Wolfpack. Oh, oce. Ia. Cool. Beth fel o, cael pawb yn riled up ar y cychwyn. Ie. A swn i'n misio headlineo'r gig, achos fysa Nile Rodgers yn headlineio. Oh, oce. Sa'n ni'n agor i Nile Rodgers. Insane o gig. Yndi. Class. So Wolfpack yn cychwyn, 3 hwr doeth. Oh, so Wolfpack ytha first. Ia. Oh, oce. A wedyn 3 hwr. Class. A wedyn chi. Wedyn ni, A Cym hon neu rei, a wedyn Nile Nile Rodgers. Rodgers. Makes sense. Ie. A sa chdi gallu cael union yr un line-up yn Castell Gynarfon? Exactly. Ideal. Living the dream. Yep. Sa chdi yn gallu rhoi gair o gyngor i ryw berfformiwr allan yna sydd yn gwachod neu'n gwrando? Be sa chdi dweud? Just car ymlaen yn neud o, de. Ie. Especially fe music. Just pyslo, ie. Ne. Just pyslo a pyslo a pyslo. Mae reit o fod y prif hobi chdi, fydd. Ie, mae'n Really? hollol. Yym. Actually. So perseverance. Ie, so os di o ddim yn un o top hobbies chdi, scrapio. Ie, paid â Ti'n bod yn mynd i fynd yn eilla. Point, ie. Ie, Wel, y just- pwynt ydy, bo chdi'n neud o mor aml, di o ddim yn hobi mwy. Mae'n Ie. actual job wedyn. Ie. Ie. A gad ydy hyn yn mistakes. Chwarae'r gigs crap ma. Ie. A just o'r nhw tu nôl chdi. Just profiad ydy gyd. Ie, mae'n excellent advice. Just ar draws y bod. Dwi'n meddwl, ti'n just gad i chdi dy hyn neud mistakes a dysgon yna. Ac os ti'n meddwl bod chdi wedi sgwennu can, Ti a ti'n meddwl bod o dda, Ie. paid a sticio'r syniad na bod o dda. Bydd yn barod i taflu fe ffwr. O, ie, definitely, ie. Paid a meddwl, dwi'n sgwennu can, so mae rhaid i fi releasio hwnna, neu mae rhaid i fi chwarae fo'n Ie, yn enwedig os ti'n collaborate efo bobl eraill, achos allan nhw ddeitha chdi, actually, mae'r gan yn shit. Ie. Dwi wedi really investio ar o. Dyw, good advice, ie. Diolch. Be amdano chdi? Be sa... Be sa chdi reith y cyngor i? Cyngor i. Dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl lot o'n efo ydy rheoli disgwyliadau chdi da. Fatha, paid a mynd i mewn i gig yn disgwyl dy fod yn shit, neu'n disgwyl dy fod y dda. Just dos i mewn iddo fo yn meddwl, gig's a gig. Ie. Dwi'n mynd i joio fy hun efo yma. Ella na i ddim joio fy hun, ti'n gwybod, fatha, ti'n gorau paratoi for the worst case scenario. Dwi'n cytuno fan. Achos dwi'n meddwl, un o'r problemau mwyaf oedd gen o fi yn fengach oedd bod fi'n rhoi gormod o bwysigrwydd ar rei gigs a just yn dismissive ar ei eraill. Ie. A gwastad, y rei o'n i'n dismissive ar nhw, oedd y gigs da, ia. Ac oedd y rei o'n i di hypio fyny, dwi'n cofio chwarae yn clwb i'r bach efo un o fy mandia. A just meddwl, fuck, clwb, ia, clwb i'r bach, what the fuck. A dwi'n cofio troi fyny yna, ac nathon ni orffen fyny, oedden ni'n chwarae gynta, nathon ni gael yn talu, 60 quid neu beth, rhwng 4 yna ni. Ac oedd na 10 person yna, Ie. A wedyn ti'n gorfod dreifio holl ffordd adra wedyn, just yn teimlo, Mae hwnna sicnar, yndi? Ie. Dwi wedi neud a few times. Manage expectations, yn ei ddweud. Ie. A peidiwch chwarae'n clwb sa bod chi'n cael headline slot? Illa peidiwch y chwarae'n clwb os na, ydych chi'n cael headlines. Na, dwi'n meddwl. Chwaraewch clwb i'r bach, ond ie, gnewch camgymeriadau ac ie, honna de. Just make your mistakes and own them. Ie. Ie, nice. Spot on. Iawn, da ni'n mynd i gael gêm fach sydyn os ti'n mynd i o, jyst i orffan. Gêm o gair am air. O. So, dwi'n mynd i ddweud gair, a wedyn ti yn mynd i ddweud y peth cyntaf sy'n dod i'r bendi. Word association, di. Ideal. Dwi'n gwybod pam bod ni wedi rhoi enw arall yma, ond whatever. Iawn, so di fyrra? Iawn. Adra. Carmel. Lliw. Coch. Brechdan. Jam. Actio.
Shakespeare. Barry. Drwg. Nice. Football. Hooligans. Anifail. Anwes. Jazz. I. Rei. Rei. O, smoke. Arwr. Greff ffrys, ti'n gwybod y ddau air? Okay. Ie, greff ffrys. Nice. Llwyfan. Berfformio. Pizza. Jason. Cabajan. Jason. Blodyn. Lilies. Hywel Pitts. Boi da. Make-up. Tutorials. Iwan Fôn. Twat. Diolch o galon, Iwan. Swn i'n cario ymlaen yn mynd trwy dydd. Sgyn ti o beth ti eisiau plygio? Dwi wedi bod yn deud hyn ers ages, ond mae gwaith celf EP rei newydd orffan. So mae o mewn print yn y bryd, so mae ar ei ffordd. Clas. Lovely. A mae rei mynd i bractisio weekend ma. Oh, man, exciting. Watch this space. A dyna ni. Dwi'n ella bod chi wedi ciwio hein i gyd i fyny i fynd ar road trip neu beth. Felly, os ydych chi wedi, gobeithio wnaewch chi fwynhau yr un nesa gymaint yna ydych chi fwynhau honna. Ne mwy, ideally. Hoffwch, rannwch, tanysgrifiwch, a tan y tro nesa, Hywel Pitts dwi. Diolch.